Emir Hazretleri, Selcan'ın acısı büyüktür. Hoş görün. Matem'i bilirim. Acıyı da. Acısı onu böyle konuşturur. Anlarım. Zarar yok. Dodurga gibi şanlı bir boyun, Tuğtekin Bey gibi yiğit bir savaşçıyı kaybetmesi yüreğimi dağlar. Her ne kadar Artuk Bey aksini söylese de Dodurga'nın sahipsiz kalması ve zaafa düşmesinden endişe ederim. Tuğtekin Bey'in yokluğunu aratmayacak yiğit bir beyin, vakit kaybetmeden otağa gelip makamı işgal etmesi için elimden geleni yapacağım. Bu böyle bilinsin. Biz hayatta olduğumuz müddetçe Dodurga obası ne aciz olacaktır ne de başsız kalacaktır. Evelallah. Bundan şüphem yoktur Hayme Hatun. Ama ve lakin benim görevim gücüm yettiğince elimdeki imkanları seferber etmektir. Sizin gibi bir emiri kendi meselelerimizle meşgul etmek istemeyiz. Tekrar başınız sağ olsun. Tek bir dileğim var. Başka acılara, başka cenazelere sebebiyet vermeden Ertuğrul'un gelip sultanımıza teslim olması. Bunun için dua ediyorum. Sungur Tekin Bey'im. Zor da olsa isyanı bastırmayı başardım. Nizamı sağlamlaştırdım. Hem de kardeşin Ertuğrul'un işgüzarlıklarına rağmen. Lakin bu topraklar her daim isyana gebedir. Bugün af dileyen beyler, yarın fırsatını bulduklarında böğrümüze hançeri saplar. Bu sebeple tüm bu hengame bittiğinde nizamı baki kılman için seni uç beyi yapacağım Sungur Tekin. Bu topraklarda özlenen intizam için her göreve hazırım. Lakin evvela şehzade meselesini halletmem gerek. Eyvallah Sungur Tekin Bey'im. Ertuğrul Bey'in kendini yaktığı gibi obasını da yakmasına mani ol. Kutsal ruhlarla buluşma vaktidir Ulu Bilge.